Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dulur. Gimana kabarnya ke semuanya? Semoga sehat walafiat ya, dulur ya. Oh ya, dulur, sebelumnya karena ini masih momen lebaran, saya ingin mengucapkan minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin ya, lur. Apabila ada kesalahan, kekurangan kata-kata di setiap pembuatan video atau konten, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya, lur ya. Oke, lur, kali ini kita akan unboxing. Ini kiriman dari Jombang ya. Ini dari Rere Audio Store. Ini dari Jombang, Jawa Timur, lur. Ini baru sampai. Isinya berhubungan dengan audio tentunya, lur. Apa kira-kira isinya? Kita buka dulu, lur ya. Ini baru nyampe nih, lur. 2 hari udah nyampe ke Banyuwangi. Ini saya beli dengan harga 67, lur ya. Nih, lur, 67. Ini sudah sama ongkir kayaknya, lur. Ongkirnya 17 kalau nggak salah ini. Oke, jadi ini adalah barangnya. Buka dulu, lur ya. Nah, udah kelihatan remote-nya. Apa ini, ayo? Ini adalah Bluetooth speaker. Ini kita beli 2, lur. Jadi kita beli 2 dengan harga 67, berarti sekitar 33.500, lur ya. Jadi ini barangnya, ini adalah MP3, bisa untuk colokin USB ya, lur ya. Ini untuk USB, lur. Ada untuk memori micro juga, untuk aux. Dan ini juga udah Bluetooth, lur ya. Jadi ini udah Bluetooth, lur. Di sini ada bacanya low, HG, RAW, AN. Oh, AN ini mungkin anten, lur ya. Terus di sini juga ada 12 volt. 12 volt atau 15 ini, lur ya. Ini ada in, ada ground, ada pin juga. Jadi gimana ini nanti kita coba, lur ya. Kita kasih tegangan kecil dulu, lur. Jadi nanti kita pakai apa ya? Mungkin kalau 12 kita pakai adaptor aja, lur, nanti, lur. Jadi ini nanti akan kita pasang di sound kita yang sudah rusak, lur. Kita punya tip kompo, dianya udah rusak, daripada kebuang nanti kita kasih ini, lur. Ya, lur ya. Oke, lur, nanti kita coba dulu, lur ya. Ini kita sudah dalam tahap pengecekan, lur. Ini kita pakai adaptor untuk pengecekan apa ini dulu ini. Ini dengan 0,25 ampere, lur ya. Setengah ampere lah. Dengan daya 10 volt, output 10 volt. Kita coba aja, lur. Ini udah nyala. Langsung kita untuk dayanya, catur dayanya kita coba ke ini, lur. Entah ini nyala atau enggak ini, lur. Oh, nyala, lur. Nyala, lur. Ini barusan nyala, lur. Kita coba dulu. Ayo, nyala. Mana ini?
Oke, nyala lur ya. Oke lur, itu udah nyala lur ya. Jadi ini barangnya oke, normal. Untuk lampunya ini lampu biru lur ya. Oke, kita lanjut untuk pemasangan permanen lur. Oke lor, ternyata ini barangnya normal lor. Jadi cara pemasangannya di sini ada tempat lor ya. Oke, kita zoom dulu. Nah, di sini ada 12 volt lor. Oke lor, kita zoom dulu lor. Jadi ini yang 12 volt. Ini lor, ini di sini 12 volt. Kita kasih tegangan 12 volt lor ya. Terus untuk yang ini sebenarnya in lor. Tapi ini nggak usah dipakai. Ini ada 3 kabel. Ini untuk in. Justru yang dipakai ini ribet lor ya, karena harus pegang ini juga. Nah, jadi ini lor yang dipakai lor. LO AG RO ANT. Jadi ANT itu kabelnya sendiri, ada kabel merah lor ya. Itu untuk anten dari radionya lor. Jadi kalau misalnya mau pakai radio, antennya ini lor. Terus untuk AG itu adalah ground atau minnya lur, dari out. Kalau L itu left outnya, RO untuk right outnya lur. Jadi di sini ada 4 kabel, yang satu itu sudah ada kabel warna merah, itu menandakan antennya lur. Kalau ini sendiri ini udah normal lur ya. Jadi untuk yang ini lur, untuk yang ini untuk penghubung konektornya warna merah itu min plus lur ya. Untuk yang 3 kabel ini kita nggak usah pasang, cukup yang ini aja lur. Di sini ada 4 kabel, yang warna merah itu untuk antennya. Jadi yang LR itu outputnya lur. Oke, jadi bentuknya seperti ini lur kalau dari depan lur. BT ya. Oke, ini untuk outnya saya pegang lur. Karena nggak ada penjepit, udah saya pegang aja, nggak apa-apa. Ini hanya untuk percobaan lor ya. Ini tadi sudah sempat kita coba pakai ini lor, pakai remote-nya juga udah normal. Oke, coba kita besarin untuk volumenya. Oke, bisa lor ya. Nah, itu lor. Dari HP juga yang kita gunakan Bluetooth dari HP ini lor. Oke, dari HP itu lor. Coba kita next lor ya. Ini lagunya lor. Oke, kita next. Nah, dia pindah lor. Oke lor, dia pindah lor. Jadi bluetoothnya seperti ini lor ya. Bluetoothnya berfungsi dengan normal. Oke, berarti percobaan kita kali ini sukses lor ya. Oke lor, jangan lupa like, comment, subscribe ya lor ya. Kita jumpa di channel Dunia Kang Awan dengan judul lainnya lor. Mungkin nanti ini akan kita taruh di tip kompo yang sudah rusak lor. Jadi kita gunakan speakernya, untuk N-nya kita pakai ini lor ya. Oke lor, cukup sekian dan terima kasih lor ya.